Ana bawada barang saya miami problem tak pun itu sekarang sudah kapan tak kita oleh mana yang kita ingin berkorok sama dia. Tamu ti prasaro ke de kiriya kha sering saya mia angkok sana ni neman hike naro mia no bekana haki tunda jagalat hatiya हमारी पीड़ा आवाज से हम बता नहीं सकते हमको कृपया मेरी वीडियो पूरा देखें और मेरे से कांटेक्ट करने की कोशिश करें बुबागरा से हम आपकी उम्मीद में और आपकी इंतजार में अपने इंडिजिनस लोगों को हटाकर न्यू टाउनशिप किया जाएगा जहाँ में सब रह सकते हैं। यहाँ में ये लोग सालों से रह रहे हैं। पूरे नॉर्थ ईस्ट में सिर्फ त्रिपुरा में ही एडीसी एरिया से तिपरासा को निकाला जा रहा है और बाहर के लोगों को बिठाया जाएगा। ये क्या कानून का वायलेशन नहीं है? उनका बिना परमिशन को लेकर ही आप गैस का एक्सप्लोरेशन करेंगे, ऑयल का एक्सप्लोरेशन करेंगे और जब लोग गुस्सा होकर फ्रस्ट्रेट होकर निकलेंगे रास्ते में तो उनको उग्रपंथी बनकर आप जेल में डालेंगे। क्या आपको मैंने ये एमएलए का टिकट, एमडीसी का टिकट, ईएम का टिकट क्या मैंने आपको तिपरा मोथा में वाईटीएफ का पोस्ट इसके लिए दिया कि जब हमारे लोगों के संग अत्याचार हो तो आप घर में बैठकर कानून पढ़ें? Ojora norok nai tongo khorang da boisni mangpli salbrum ne haikano lamsogo khorang da boisni mangpliwo mangpliwo nai di ojora o koktama sukroboi haina hai bubara pradit mani ko tini boni bai thangni Facebook live file lukurok no kok kachar ka वहाँ में एक प्राइवेट टाउनशिप किया जाएगा। 6 शेड्यूल एरिया से लोगों को हटाकर अपने इंडिजिनस लोगों को हटाकर न्यू टाउनशिप किया जाएगा जहाँ में सब रह सकते हैं। Saik narika salni saltam skangni simi bini Facebook haike ba gokduk rokni bisingti kabangma email saike ba WhatsApp rokni bisingti bono korengkha bono kokrok sihor kahni bo saik narika damsora kamiam chaye tongnai tongko song tipra sarok brokni tongthai se brok segi najagi tongkhan saik narika phatar hastini kaisa company ni samung rok khaina bagui tongko song tongnai rokni harok no segi 6 schedule ni bisingo honoi saik narika montri MLA minister rok norok boroni phai norok ni yarang bogoita thangdi YTF rok norok naidi norok no sana dana omti ke bohaino Tripura hasteni koreng thaya no omti he patimong ongi mano salkabai haste haike ba notice ha bisingo jimi Tripura hasteni tipra sarokni tongthai TTADC hapangni bisingo jimi no omti haike tipra sarok norjago tai mungsa haste omti khe norjagya obo Bharat haktoni bomti heiraida kalai hni saka tai amti khe ahani borok no noroi phatar hani borok no khe a tongthai tonei ro hni sai knarka omti rok raidan sabaimani kalaya dong khana hni saka tamongke Tripura tongo TLRF ongkha kaisa raida Bharat haktoni Tripura Land Revenue Reform 1960 abo khaijakmani tei 6 schedule no bohaino kaham khai samungo phanangjagya hni saka TTADC area haike ba Tripura sarokni tongthai hani borok no noroino nung Tripura sarokni tongthai hani ha bisingni thok rok haike ba kabangma manthokmani hani manui rok no nung langi thangnai nung abono komun hasteo phalnai aro tongnai Tripura sarok no sayawoi tai jefru a Tripura sarok aro tongnai rok borok khorang tisanai afro hongke borok ni sakao buprek tofrek khaijaknai tei borok no romnai tei borok no arani no khariwi ro hornai tai jefru borok rok jole jagoi lama hamya haike ba bolongo no kharnai afro ke norok no borok no bolongni borokni romnai putharnai toknai tamongi tongkha bo chini hasteo Pia puila sekanga ngani singkrak rok no sungnani musungo sakbai thangni Tripura mothani ani MDC EMML rok no ang sungnani musungo tamo ang norok no YTF ni achok thai heke MLA MDC EM ni achok thai omti ni bagai deri norok nogo achogoi chini borok rok ni sakao mungsa sek saya patimong khaija khangke nogo achogoi raida nai tongnani raida no surni tongnani jarada norok ni bagai ni saka haike ba sakni borok rok bai chini borok rok bai thamsa phunu gyawoi tamo hangke borok ranglong jengrang ya chini sinimung tai kaisa hangke tamo jengrang no pogoi thangnai tamo hangke je damsora tabuk patimong ongi tongo borok ongkha bru riang hangke tamo chini bru riang rok chini do chobana khainani khlai baksa borok Manipuri butong aro hangke tamo Manipuri ni choba Manipuri sechong do khaina khlai jeng asuk keno chikini thangka tamo hangke jeng kari rok ni bagi fan khorang ti semalia amti hni saka bisik brini bisingo asuk thai phaimani yakulo tongmung no keboni sakao chaya khaijagi tongkha hamia khaijagi tongkha choprop jagi tongkha hangke tamo jeng bisik bri pogoi thangsinai borok tongmani borok sogika amti hni saka
amte ongoi maya ang norok no sao ani YTF MDC EM MLA rok no norok tapok di bisik briskango norok boroni nokhari phaimani tai kurui gorib masaya kangal rok ni bagai khorang ti sathano raidani bisingti khorang ti samani tongmong no obo chaya sumchok hingke ang bubagra obo no wairewai no chaya khainai ni saka obo do phabai do phano khanang mani ya ni saka nono tongmong no company ni borok rok khorang kotor bai sikirwi tongkhangke DM Maharaja tamo khaimanai ni tongmong no samungke tabuk democracy hai ke ba lukuchong raidani bisingti si samung khaijago tabuk amti ke je baral haktoro ya prishajago tai jemuchung phuro je jorao phan norok no noriman amti hai ke sakangke tongmong amti hai ke sajagi tongkhangke chungke tam amti hai ke siringke tongnai ni saka tipra sarok no ADC area ni bising ni kari rohor jagi tongo nok ni tongthai kri ha kri khaijagi tongo chungtamo siring tongnai hai do ni saka tamoni bagai tamo hangke MDC MLA EM leader ong thangka hanida amotoi mungsabuya ang sawi tongo tabuk ang koimani ya ni saka nang jeba mungsa thaya phanongdi khwai ongthang asrambari ongthang jompui jola ongthang ambasa ongthang bisramganj ongthang saprum ongthang tini tongmong no pani sagor damsara o patimung ongi tongo hangke khnani nyam chai bahai no ongui mano ongnai tai nung tini thancha phunuk ya hangke je borok ni khorang krei tini nung bini ganao bachaya hangke amte hingke khana jefroni nok sabai jaknai jefroni ni nok tongthai krei nung kare ui rojaknai jefroni ni kha khami tongnai nung jefro jungjala kalai tongnai afroni ni ganao bahai no keu bajanai tonglak kebo bachaya ongnai amte hini saka obo thangrang hapar hai keba politics ya ani khapang ni kiching hai keba mare song obong khani ni raidani man thai obo borok ongi borok ni man thai ni raidani kok oboni ni sak bai thangni borom te oboni ni hani kok tini bai bisik basukango kanchanpura tini riang burok mungsa chamung nungmung kori kanchanpur ni borok bai rejagya afro ang sak bai thang saisung thangka te ulo lukurok bu thangka amte khe kaisa choba khaimani yagulo borok tini aro tongthai mangkha tamong kha bisik bani bisinga asuk kachangi thangpaikha tamong kha bufam do phaipaikha bosaga ni bosai knarka tamong ke chungchini borok ni bagai nuwan sokliya gja ni saka tini Facebook ni bisingti kaisa kok kacharmung ang sai tongo tongmong no mongsa sugraida chaya khaijagi tongkha hangke tongmong no chini borok no jungjala thiklaijagi tongo hayangke ba satokjagi tongo hangke amte hingke nung tabuk nogo tongthogoi achugi tongnani joraya ni saka thangdi nokhadi chubadi pani sagoro borok ni ganao bachadi ranglong rok ni ganao amte hinai saikhnarka thangdi damsora amchai rogobo ongoi mano borok riang ongoi mano borok monipuri ongoi mano borok mijo phiaba borok jotono chini borok amte hinai saka te baksa borok wansogo raidani bisingtei te phanbai he keba silai bai chini borok rokno arani nornai to dutmanik ko kathang tongsak chung uklogo ongslonai borok ya hnai saikhnarka thangdi nung sakbai thangongoi chubadi nung damsorani nongna nangnai amtei kunu ko gya nung damsorani borokno chubana bagai nung ranglong ongoi simi ranglong ni bagaiya nung je borok phanongdi thangdi chubai mano norok jotono chubalaidi kri borokno chubadi je borokni khorang krei bono chubadi tiniani o message hai keba kok kacharmung obo Facebook ni live ni bisingtei thangdi tei sawi manai di siwinai di tamo hingke tongmung nung tini thancha tongya hingke khana nung bai bu omtei no ongnai amtei hini saka obo ani norok jotoni bagi kaisa message ongya kheba kaisa kok kacharmung obono pirdi kabang khai haste haing lukurok saimana bagai omono share khaidi tamone hingkangke TTA ADC tiprasor ni tongthayo sabo tiprasarok nor khlai tong obo jotono saimanthang sabo ni tongthaino segi tong joto notice tei kumun hastini borok saimanan bagai obono kabang khe pirdi ni saikhnarika o samungno sabo khlai tong tei o tiprasarok nori oro sabo borok rokno tona nai tong obo joto borok no saimanna rodi ni saikhnarika paithago ang saichong samabai ongya ang saichong khorangti samabai ongya norok buani ganao tongna nangnai norok buani ganao bachawi angbai baksa choba khaina nangnai ni saikhnarika khoroksa bukukni bisingti mangpli bubagrano kok kacharmani bahini mugjagi phekya mangpli mujai phekya borom ganang David Murasing bini singkrak bodol rok bai Delhi pedal yatrani chobawa lamrimani Delhi fasingo sogoiti phiaba Uttar Pradesh ni no nokharna skango lumlai tongmarok bahino mugjagi phekya mangpli ni bisingtoi borom ganang EM komor koloi bahino kok ki filmung rekha tai lukrokno kok kacharka bahike thanchawnai tei bahike choba khaijaknai tei TTA ADC bomtike TTA ADC hapangni bisingtoi katal bahike TTA ADC tiprasa tongnai rokno lukurokno bomti haike naimathang snamjaknai naimathangni katal berem snamjaknai obonotei Amra Bangali ni kok ki filmung rekha tei Amra Bangali rok Tripura haste borok ni samani ogli hangkoro salkisa sekango chirik laimani obonotei bahino lukurokno srai ke saiknaika tai bisikuduk ma sekango no Tripura governor tai Tripura assembly bisingo TTA ADC hapara naimathangna no tei dage mungmanjak phia barang puisa karini bagai adage mungno samungo thanangmaya hnai aboni bisingni kokrokno bahino sabai sukrubui kokborok bai
no bo saiknarika titi edisi ha pang tongmung no tipra sarok no naikolna ni bagai naimathang ni berem phiokna ni thangka hangke rang pushani jungjal nukjagi tongo hangke tongmung no tipra sarok kathang tongna bagai o hano narakna ni bagai norok tipra sarok bomti hewansok khanai di mangplio paithak jara Amra Bangali ongkha West Bengal ni kaisa party arani no tipra haste wahini omo sok paikha te Amra Bangali ni raida haike ba borok ni ideology o borok omti he force haike ba naimathang bodol rok snami manya borok ni orano sijak tongo norok bahino mangplio nugui mano tongmung no borok o raida rok no sabai tongkha hangke bharat hakra hapang ni bisingtei borok ni sakao mungsasok raida ni bisingtei yapre desajak no jora phaike jora no jora ni khorangui kok sanai kubui tamo India ni Prime Minister borom ganang Narendra Modi te Russia ni President Vladimir Putin thangi sogijak China haktoro nukjagi phaika amti haikeno kabangma mangpli rogo tai China ni President Xi Jinping no bahino nukjagi phaika mangpli ni bisingtei bisi kolok maromi India bai China ni bisingo ha ariwo choba nangnangi tongmani tabuk PM Narendra Modi China o beraimani yak ulo o tong halok kachang kipili de phaino Bharat ni ha Jawaharlal Nehru tongmani jorao kabangma China ni borok langi thangmani borom ganang PM Narendra Modi abno kipili de tubui mano haino hai pai phalni halok ni kok de salaina thangkana tongmunga amtiong khangke jora kaisao China ni manina ben khaidi himani amoni ya prishamani tamo ongna kalai norok ni wansokma tamo norok muchungke commento sai khnari mano lukurok sai manani bag वो लोग रंगलोंग है और हम लोग रंगलोंग नहीं है, हमारा सरनेम कुछ और है, तो क्या हम रंगलोंग को भूल जाए?
विश्रामगंज में हो, सबरू में हो, अगर आज ये पानी सागर दमछरा में हो रहा है तो कल आपके गांव में भी हो।
जों already aboni RR recruitment rule ro bahine जों frame khaijak suri lagi, tapi bini bagai, merok kisah, amang kali deh, ke kisah suba dorno koi horjau, kan fataro onek, khorcha dol uban thangka, ke wan soman siapa sini khorcha rok, thang somoy ya, kita bu dokter apa nak taklang lagi, medical report, bani blood test tak khair nahi ini toh, lama kolom mah hima bar, wan sona thangke sorry saya, nai kom sing gaisi. Kesara darah kes box saja gini botol tak ham tangga. Neta bukan hai sini sal kesang Lumpai Kha amutak lumzak. Ane bawa ada barang nos kami apa hol tak bukan ibu asal ham sugia kapan tak kica. Hol emang hingga kisah ni ke Kokborok sama ni rok. Awal. हम भाई बुबागरा नमस्ते बुबागरा प्लीज हमारी मदद करिए। हम बहुत पीड़ित में हैं, हमारी पीड़ा आवाज़ से हम बता नहीं सकते। हम मैं और आपकी इंतजार में हूँ। अब आप अभी हमें इंसाफ दिला सकते हैं। बुबागरा कृपया मेरी पूरी वीडियो देख के कृपया हमारी मदद कर लेना। बुबागरा लोग Mangplio tabuk janani bagai asukno naitong di Chaya Khorang the boss.